Selamat pagi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Marilah kita mulai mengawali hari ini dengan berdoa sebelum kita merenung firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih pada hari ini kami boleh datang di hadapan-Mu sebelum kami melaksanakan tugas-tugas kami. Biarlah Tuhan Engkau hadir dalam kehidupan kami dan kehidupan kami Tuhan pimpin sehingga kami bisa berjalan dengan kebenaran. Tuhan Yesus hadirlah di tengah-tengah kami dan biarlah kami saat ini boleh merenungi kebenaran firman-Mu. Hanya di dalam nama-Mu saja kami berdoa. Amin. Mari Bapak Ibu kita baca firman Tuhan yang kita ambil dalam Matius 8 ayat yang ke-23 sampai 27. Saya ulangi, Matius 8 ayat 23 sampai yang ke-27 dengan tema angin ribut diredakan. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimpa gelombang, tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan ia, katanya, "Tuhan, tolonglah, kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut, kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikian firman Tuhan yang sudah kita baca. Memang tema pada pagi hari ini angin ribut diredakan. Untuk ayat emasnya saya ambil dari yang ayat yang ke-26. Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut, kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali. Dalam kehidupan kita saat ini seringkali kita tuh mengalami ketakutan. Mungkin ketakutan mengenai kesehatan. Sudah beberapa tahun ini kita harus melalui kehidupan kita dengan ketakutan yang sedang melanda, yaitu mengenai COVID. Bahkan sekarang ada lagi penyakit yang menyerang anak-anak. Kesehatan kita sangatlah berguna, tetapi kita sering merasa terganggu dengan penyakit-penyakit yang akan menyerang. Yang kedua, mungkin ketakutan ekonomi. Kita tentunya sering mengalami apa yang akan kita lakukan untuk memenuhi kebutuhan kita sehari-hari. Juga mungkin ketakutan biaya mengenai anak sekolah. Itu juga merupakan suatu ketakutan. Kita sering merupakan, kalau anak kita sekolah tentunya banyak sekali membutuhkan biaya. Apakah kita sebagai orang tua mampu untuk menyekolahkan anak kita sampai selesai? Juga kalau anak kita sudah selesai, masih ada lagi. Apakah anak kita kalau sudah selesai nanti mendapat pekerjaan? Itu juga merupakan suatu ketakutan yang menimpa kehidupan kita. Demikian juga mungkin kalau anak kita sudah kerja, sudah dewasa, kita tentunya juga mengalami ketakutan lagi. Apakah anak kita mendapatkan jodoh
yang serasi, yang sesuai. Nah, karena banyak sekali dalam kehidupan ini kita menemui ketakutan-ketakutan. Kita sering lupa kalau kita punya Tuhan yang selalu bersama dengan kita, dengan kehidupan kita. Jangan sampai dengan ketakutan-ketakutan kita sendiri menutup mata hati kita. Kita harus selalu ingat bahwa Tuhan Yesus selalu menolong kita. Bila kita mau berseru, berusaha, dan betul-betul pasrah dan berserah padanya, saya yakin pasti Tuhan tolong. Hal ini pernah kita alami dalam keluarga kami di saat anak saya yang nomor 2 minta sekolah luar kota. Saat itu kami betul-betul bergumul, merasa ketakutan. Kenapa? Karena dia minta sekolah di luar kota, usianya masih sangat muda, usia 15. Padahal kalau di rumah mau makan aja harus disediakan, harus diambilkan. Dan sekolah yang ingin dituju itu di luar kota, cukup jauh di Jawa Tengah. Dan kita tidak punya saudara sama sekali di sana. Sehingga sebagai orang tua ada beberapa hal yang kita takutkan. Terus terang yang pertama yaitu finansial. Kita belum siap untuk menyekolahkan anak kita keluar kota. Tapi anaknya tidak mau, tetap minta sekolah di luar kota. Yang kedua, kita masih terlalu berat untuk melepas dia hidup mandiri karena dia masih terlalu muda. Tetapi anaknya tetap kukuh minta sekolah luar kota. Sehingga pesan kita sebagai orang tua yang boleh kamu lakukan, pesannya hanya itu. Yang pertama hanya belajar, yang kedua pelayanan di gereja maksud kami. Memang kita tidak bisa mengawasi secara langsung, tetapi Tuhan tahu apa yang kami lakukan. Itulah pesan yang selalu hampir setiap hari itu kita katakan pada anak saya yang nomor 2 itu. Kita kan tidak bisa melihat apa yang dilakukan di sana. Dan tentunya pergaulan pemuda, anak muda kan banyak sekali. Makanya kita sebagai orang tua hanya bisa pesan. Memang kita tidak bisa mengawasi. Saya ulang lagi. Tetapi Tuhan tahu apa yang kamu lakukan. Hanya itu pesan kami sebagai orang tua. Singkat cerita, puji Tuhan, dengan sekolah di luar kota, maksudnya sekolah khusus, anak kami bisa jadi abdi negara. Dan bagi manusia itu mustahil. Karena yang pertama, dilihat dari luarnya aja, dia pakai kacamata, belum yang di dalam, giginya lubang, bahkan ada flek di paru-parunya. Tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Puji Tuhan, saat ini dia sudah menjadi abdi negara. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara, meskipun angin ribut sebesar apapun, kalau kita berseru dan pasrah 100% pada Tuhan, pasti Tuhan akan menolong kita dan Tuhan akan memberikan yang terbaik untuk kehidupan kita. Itulah firman Tuhan yang bisa menjadi pegangan bagi kehidupan kita mulai saat ini. Amin. Mari kita berdoa. Segala syukur kami panjatkan kehadirat-Mu Bapa.
Biarlah pada saat ini kami boleh merenungi firman-Mu. Ajarkanlah pada kami Tuhan selalu berserah pada Engkau saja. Kami tahu Tuhan bahwa Engkau tidak pernah meninggalkan kami dan Engkau selalu menuntun kehidupan kami. Engkaulah yang akan meredakan segala gelombang yang menimpa kehidupan kami. Asalkan kami berserah dan berseru pada Engkau saja. Tuhan Yesus, berkatilah kehidupan kami saat ini dalam segala usaha dan pekerjaan kami. Biarlah kami boleh menjadi saksi-Mu yang hidup. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama-Mu saja kami berdoa. Amin. Puji Tuhan, selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati.